Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer mol nees eng Kéier e Sproochespill op der Internetsäit rtl.lu. An dat do ass d'Sproochespill Nummer 116, oh mei, vum 27. Abrëll 2021. Dat sinn 10 Froen an hei ass d'Fro Nummer 1. Beweegung, also Akkusativ, ech ginn ähm, Mensch bësse méi grouss. Sou. Nach. Ja. Also, lo ass besser. Ech ginn an de Bësch spadséieren. Sou. An dann d'Positioun, dat ass den Dativ. Ech sinn am Bësch. Nummer 3, de Participe passé vu léien. Du hues gelunn. Dativ oder Akkusativ, hatt follegt mir net. Synonym vun opgoen, d'Sonn geet op oder d'Dier geet op. Opmaachen. Jo, de Buttik geet op, de Buttik mécht op. Ok, opmaachen. Mat oder ouni N? Si spillen de ganzen Dag mam Handy, natierlech. Ja, muss deen do sinn, jo. Sou. 7, Schreifweis, wéi ass et elo richteg? Ech mengen ze wëssen, datt se elo brittesch mat zwéin T schreiwen. Ech weess et net. Spréchwuert, Hatt huet eng mat der Schachtel, mat der Ratsch, mat der Trompett, mat der Dier. Mat der Ratsch. 9 Déckkäpp, wéi vill Bambus? Jo, héiere mer d'Déckkäpp, wann ech déi elo hei umaachen? Wéi funktionéiert dat scho méi? Da muss ech hei, muss ech hei de Mikro ausmaachen. Wéi vill Staange Bambus iesse Pandabieren dann am Dag? 5 Kilo, 10 Kilo, 30 Kilo, 30 Kilo, 50 Kilo. 3.500 Staange, richteg Äntwert vum Rolly Steinfort! 3.500 Staange Bambus iessen d'Pandabieren am Dag. Dat war jo elo eng ganz flott Informatioun. Also wéi vill Staange Bambus an dann eng Nouvelle vun rtl an zwar vum sechsten Abrëll 2021, Police, Zwee Déif goufen en Dënschdeg de Moie Festgeholl, gepëtzt, ugeschoss oder gemellt? Déi ginn alle 4. Ech mengen awer, datt et gepëtzt ass. Si goufe gepëtzt, dat heescht d'Police huet se erwëscht. An da klicken ech hei op gepëtzt. Jo, dat war et dann. An da maan ech hei T an do T an do sou, sou, sou. An da verschécken ech 10 vun 10 Punkten. Juppie! Also, wat schreiwen se dann do alles? De Mikro aus. Ähm, du kenns dech mat eiser Sprooch a Kultur aus oder du bass kënneg an eiser Sprooch. Ech ginn an de Bësch spadséieren, ech sinn am Bësch gelunn, hie, hatt follegt mir net. Opmaachen, si spillen de ganzen Dag mam Handy. Brittesch mat zwéin T, hatt huet eng mat der Ratsch, wéi vill Staange Bambus an zwee Déif goufen en Dënschdeg de Moie gepëtzt. An dat ass vun rtl a vum Jérôme Lulling. Ech kennen de Jérôme Lulling, ech gesinn hien all Dag. Voilà, dat war et. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.